Daon tayo po'y misa ngayon ni para king birthday ng among Maymay. Talakad tamo po. King lagyuning impampo ning anak, kampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios, sa ting sala, ning banal na Espiritu, manatiliya kay kayungan. At kaya kon timurin. Pakamalan kong kapatad, habayan niyo ko king pamipasalamat king Ginoo, muna king kalam na ning biye, basta biye no ne maggrasya, at mi pabanalan na biye, uli na ning pangapari. Kaniting misa, adwan ko muna maningabayan niyo ko, king meto nga makapasubaling kayadwanan, para kanako at king mabilog tamong parokya. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapa, at panyawad talang kapatawaran ding kekatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, aminan ko, King Diyos sa mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, hindi kasala kang bina, king pamisip, pamangamano, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayad. Huli nita'y panigapo ko kang nuan na Mariyang kapilanman birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakalulwa na katamo at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alananga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, biriyan mo king tilduan mamuntukan, king kekang balayan a pinili, lalo na para king parokya ng San Ignacio de Loyola, kete king madibawog. Pauli ning nano mang pangaintuliran ko, nun pauli namong bukod ning pasabing grasya, ampon lugod mo. Pamatampan mo kong makatupad,
king katungkulan kong sumuyo antimong pari, at ipagkalub mong atayid keng mipnong katapatan lalamning kayampunan, ing parokyang mi panibala kanako. King kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyet magari kambemo, king kameto nganing banal na Espiritu, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libruring ukom. Dapat ding Israelita, imbageng marawak, king akakit ning Gino, at may gumpisalang sinuyo, kareng baal at tutunggendang Diyos. Pepaing gulutan de ing Gino, in Diyos dareng pipumpunan da, in Diyos amilwal karela, iba't Ehipto, at may gumpisalang sinuyo, kareng aliwang tutunggendang Diyos. Ding Diyos, ding tawong makapadurot, karela. Di kurala, ding buntok da, kareting Diyos, at pepamuare ing Gino. Gilutan de ing Gino, at may gumpisalang sinuyo, kareng baal at ding Astarte. Inyang mikaluko ing muaning Gino, king Israel, at pepaintulutan na ing luban dala, reng manlub, at panakawan dala. Pepaintulutan na ing sambutan dala, reng kasalang, deng makapadurot karela. At era agyong ipamingwa, iring Israelita king sarili ra. Balang muntala king labanan, ing Gino laban niya karela, antimo ing sinabi na ng daptanda. Mibilila king maragul akaligaligan. Kaibat na nito, ing Gino dininanalang ukom amiligtas karela, kareng gamat dareng maminsala karela. Dapot ding Israelita, erala pekirandaman deting ukom. Pigtaksilan ne ining Israel ing Gino, at sinambayang aliwan Diyos. Memintulod, lareng pipumpunan do, kareng kautusaning Diyos. Dapot, malagwa ng tiknang, daraptan itiniting bayong dayi. Sa saupanala ning Gino, ring balang ukom, apagkalub na ning Israel. At liligtas na la ring memalen, kareng karelang kasalang, king kekaba ning Biena, ning balang ukom. Malulunos siya ing Gino, kareng Israelita, ulining daying do, king karelang pamagkasakit at pangalupig. Dapot kamatena ning ukom, agad lang magbalik ding memalen kareng matwarang panugali, at ligpusan dala pa dewakan ding tikyandang dayi. Sinuyulo at sinamba kareng aliwang Diyos, at king kesyasan da buntok, sinduro ing karelang marawak adapat. Ing amano ning Gino. Salamat king Diyos. Ing pakibat tamo, Gino pauli ning lugod mo, king kekang balayan, ganakan mo kami. Gino, pauli ning lugod mo, king kekang balayan, ganakan mo kami. Erala pematereng tawong pagano, antimo ing inutos na karela ning Gino. Indepat da, yaing pemak kisawa la karela, at menugaling kalupara. Gino, pauli ning lugod mo, king kekang balayan, ganakan mo kami. Sinuyula naman kareng karelang Diyos-Diyosan, at iti megindalane ning karelang kasiran. Pati anak dang lalaki at babayi, kareng Diyos-Diyosan ning kanaan, karendala inampang. Gino, pauli ning lugod mo, king kekang balayan, ganakan mo kami. King depat da, dinungisan da ing sariri ra, at king Gino, megin taksil da. Meragul ing muana karela, me sumamiyo, karentawong pinili na. Gino, pauli ning lugod mo, king kekang balayan, ganakan mo kami. Maralas na lang linigtas, dapot,
ing lumaban kayo, yaing mas buriro. Makanyan man, peki batanalo, inyang minawusla kayo, at lunos karelang bingyena. Ginoo, pawuli ning lugod mo, king kaya kang balayan, ganakan mo kami. Talakad tamo po. Anting sala paras mo kako, ing bendisyon mo, at ding utos mo, itulo mo la kak. Ginumanatili kay kayo, At kaya kang timurin. pamamasang iba't king maya pabalita, agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Atin metong lalaking linapit kang Jesus at nga na, Maestro, nano puing maya pasukat kong daptan, bakong akamtan, ingbye alananga. Bakit kukutnan mo ko kung nano'ing mayap, nga nang may kibat Jesus kaya, metong yamoing mayap, nung bisa kang magkamit, biye, tuparan mula ring kautusan. Isano pong kautusan, nga nang kinutang. May kibat kay Jesus, eka makamate, eka makipangalugod, eka manako, eka maglaram, igalang may tatang mo at ima mo. At luguran me ing kapara mong tao, anti mo ing sarili mo. Nga na kayaning kayanakan, tiparan ko na langan po, reting kautusan. Nano pa po ing kulang kako. Nga nang Jesus kaya, nung bisa kang lalong maging ganap, buli ka. Pisalimungan ing pibandyan mo at ipaglimos mo karing kalulu ingayabli mo at mikapibandyan ka karin banwa. Kay ba't magbalik ka at tuki ka kanako. Inyang dimdam ning kaya nakaniti, meko yang malungkot. Uling dakalya, pibandyan. Pakamalan kong kapatading mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Mayap agat panapon po kay kongan. Balakwe yung kugret, Diyos ko. O, migbisa ta, madakal punda ka salamat. Kaya kayungan po, may kiyagom kaniting misam po, karitang ay ganaganang may mag-greet na through text o kaya sa social media, dakalpong dakala salamat, may tumyamu po yung panerang kukutang, pila na ko po nga na, may itong ko pamurin, may ragul kubo.
Ali, pero yung kukutang da, we all know, yapining edad. Clue, doblado. Siyempre, naman mo 22, sobra na ko man. 33, pwede pa. Ay, may labisa. O 44. Number 66. Eko pa naman senior, po. Nga kupin madalas sasabi, metong kong sardinas, lako mitang metong. Balo yun kanta. Yun ergupi kuli-kulisak pa. Di kakaintindi ta na kanta. Kaluguran kong kapatado, inipin, I am here before you, thanking the Lord and thanking each one of you for having this sacred occasion. Impong aldo ke baitan, magingin ke kami pong anibersaryo king pangapari, will always be an act of thanksgiving. Metong parala ning pasalamat king apong Ginoo. That you ask the Lord, kutang mo kaya, nanggewa ko ba't kimtan ko ini? Nanggewa ko ba't tinggap ko ing dakal agrasyang iti? Pero balo tayong pakibat. Uli na ning depatan tamo, nunenong naning depatan na ning apong Ginoo para ke katamo. Kaluguran kong kapatad, ining ebanghelyo tamong eni, kukutang naning kayanakan naning sukat kundaptan, baken kamtan ing kayarian nga na. At sinabi noning Ginoo, dahing kautusan, at sinabi ng nakaya, tutuparan ko no rin, magumpisa pa niyang kayanakan ko. Naning tiki naning Ginoo, pisali mo yung pibandyan mo, at tuki ka kanako. Belungkot ya kano, uling dakalya pibandyan. Kung baga, eno atabili, ding kayang pibandyan. Para kabtan me, ing grasya ni nga pong Ginoo, kailangan tabili ka ka rin, bamong asa po, ing grasya na ni nga pong Ginoo. Waning kay masaki iya, po biru-biru ing tuki kay nga pong Ginoo. Ning kay po baka kalawat na kamo. Ning kay po lunalan taliri ding makakalawat. Ning kay po metong niyan taliri ing makakalawat. Because this is my experience in my life, mupuking kanakong musmong biye, magingking kanakong pangapari. At luta pa pong bulan, hamiyabiyabe niya mekad, pamakanta karakal, ing baluyo kanako. And I would like to take this opportunity, bang kanita, ditak-ditak mas akilalayo ko, po. Pitu ke pong mikakapatad, lalaki kengan. Alake pong kapatad, babae. Maralas sasabihan da, nole nga rakang tatang ko, kaya nor nga rakang mako. Metong bumansa ka rin magpari, ngara. Siyempre, magnasalang magpari. Then pong kapatad ko, agyo-agyurang magpari. Bakit? Kasi po niyang mag-aral kami kay King Holy Angel, puros la pong section 1 din. Anyang may maya ng mag-aral. Kabira section 10 ya. Nga na nang mag-section 7 ya. Mig-section 9 ya pa. At kaibat, talaga pong alako keng star section. Na mag-umpisa keng pangane, ang gana po kitang katuki kong koya, talaga pong consistent section 1 la. Anya po, anyang sabyan kong yaku ing lungub king seminaryo, may nagsuya may nabo kay luklukan ni Mako. Uli, ot king kera kaldakal na rin kapatad ko, yuda king buntok yung pamag-aral, ot duguin ng anak ng, man makla ka buntok, pero malapit ne ka rin. Ing may nandili, ot yaparugong may kapihisip, lungub king seminaryo ne po. My father was an ex-seminarian, although few months yamu pong atsu king seminaryo. Nganyang sabyan ng Mako kaya, nabisa akong magpari, piksabyan ako masinsinan tatang ko, na sinabi na, o ito nga na, ing pa magpari para ka rin niyang biyasa. Naburi ng sabyan, nining ako, po. Kaya ba't, nag-exam ko seminaryo, po. Talagang pilitan kong mumiras seminaryo. Balo yung po yung pekibat ng Mako, niyang
pantunana kwante may misa na Sabado. Alayo po, nuyaminta, seminaryo po kan magtesya, paborenye, bibagsak yarin yan. Tutungan po ini, chikoyak kitang gulot, kutang iyo kayo. At anya pong datang yung letter, you have just passed the entrance examination at the Mother of Good Counsel Seminary. Please be back for the interview nga na. Stated on, nakaligwang ko na po nung kapilan niya. Pero ba't magpaalam ko, pa-interview ko nga ako. Huwag nga nang mako, pero wala na masasabihan. Pero kay mo manlub na, nung apasar na yung written, may pagsak yung oral yan nga na. Yan na naman po yung sasabihan na po. So, makantapin, at kay Bat, may pasar na ako na naman. This was around January, February. Kita pong panahon mi, hepalo nung di sa niya pa ini, atin pong NCEE. Ne? Ay, Diyos ko. Correct me if I'm wrong ko yung guy. Yung pong pangahan mi, balo ko NCEE na is 87. Ne po. Kay batin tutuki, inkatwa, 97. Ne? Ko yung guy pilang ka 98. Na 97 mo naman, Nepo. 97, Nepo. Itang kapat mis, I think 86, Nepo. Pero itang katuki, iko yung June, yung 98, Nepo. 98. Ako na kanyan. Lugob ko ba mo seminaryo, Nepo? Linwal yung ka na akong NCEE. Pila niya po? 97. Hula. Uwa, kagana kayo. 73. Diyos ko, may gaganakanin naman ni Mako. May pasar na seminaryo nga na po tangkay o ining grade na kay NCEE. Taggapan de kaya seminaryo. Balugod yung apong gino. NCEE has no bearing at the Mother of Good Counsel Seminary. Ereman po pekidwang ne po. Ay malugod yung Diyos nga ako ne po. Kaluguran kong kapatid, kay ba't milog ko po ka rin? Ako pin kaya kayo, when I was in high school, I am just an average. Eman po average. Nang kay asabing pong even below average student. Kanya niyang aras ko po seminaryo, kaya be ako no kureng kaklasiko. Bagitan ko na mo rening mayari ne po. Nga na po ning metong, ya po yung parish priest na ning Santo Tomas ngeni, I am Sotero Yutok nga na. From Holy Rosary Academy, Lubao, salutatorian. Nako, ne po. Makibat yung metong kaklase ne kano. I am Father Steve Susi, pong parish priest na ning Santo Domingo, Mexico. A classmate of Father Sotero Yutok nga na, from Holy Rosary Academy, Lubao. Second honorable mention. Diyos ko nga ko, may teta na kanini. Makiba ya pa yung metong. I am Francis Dizon nga na yung parish priest ng Candaba. Graduate of marketing yata. Ne po. Misa na kaya katamo. I am Ramon Macasyog. Ne katanda na niya po yapong mon. Yari niya naman from Angeles University Foundation nga na. Graduates of Business and Finance, no, magkamali. Diyos ko nga ako, tuwang graduate, kay ba't Denny, honor-honor lang. Bisita kaya punan din ng parish priest na ng San Vicente, Mexico. I am Paul Velasco, na graduated at the University of Santo Tomas. Diyos ko nga ako, daramdaman kaya ang UST, ngeni, kaklase kaya UST. Oy, Nina, yaku na. Nanyang pakilala ko, I am Aymar Docampo from Angeles City, studied at Holy Angel University. Right? Tambing lukluk na po. Bakit? Wala na ka bang pagmaraguli? Puta pa sa pengot nanda ko. At suko mo ketan laylayan nga napin. In the seminary, my dear brothers and sisters, it was not that easy. Po makanta kalagwa. Diinob ko pong busbus karayom, especially in terms of academics. Nga na pong makatahid na kang makanyan, may bugka pang mabalag. Pero one thing I realized, Nepo, detang babala ka na ako, tang dinmi nga na, may palagay ko yung kakempa magpari. Pantunan ming biye mo king kilwal.
Opo nga ko. Yung director may makanyan mo naman yung sasabihan na, you are now about to take all major subjects in philosophy nga na. Pota, misakitan ka. Mas masanting nga na, you have to decide. Balo'y pamilyare, anyang mag-step up na ako, then pari nga rin, pe para laro Belgium. May garan la po ka rin king Belgium. E di ako no mestro. E po malugod nga pong Gino. Tinabi na la. Pe lakwa na la. E po. Pe lakwa na la nyaya ko. Milabas-labas na ako na naman. E po. Ang gana po kitang panganyan pamurin. Under probation kang academics. Kaya ba't miras na ka na naman under probation. Bipasar na ka na naman. Ako nata makakalawat na kamo. Metong niya mo. Kay ba't? Miras na ako kayong theology. Kaluguran kong kapatid, again, it was not easy. Dino po yung Dean of Studies no less than Cardinal Pablo Virgilio David. Po, yan kaya kaming Dean of Studies. At kay ba't maralas yung sasabihan na mo naman, mayagyo mo kaya? Mayagyo mo kaya? Then trying to prove myself to him as my dean and all the other professors. Hanggang kitang miras king ating menwala, keka, at meniwala la mo rin, ikwa ko yung tiwala, nasabihan da, it's not all about studies. That priesthood is not all about brain, nepo. Emu kabut utak. Taningkay, you have to bring out the best in a person na gewara ka na ako and I'm able to do also to other people. Nano po yung pupunto ko kaya kayo kaluguran kong kapatid? Ini po, waning kay pakiramdam mo, makatahit na kamo, ditak. Petong niyan daliring makasabit nga tamo. Pero we don't realize, itamo metong nandaliring makasabit kaya katamo. Pero yung nga pong Gino, sa sakmalane, inggamat mo. Nangyang malakbag ya pa ita, kaya kapamurin mabalag. Bakit? Ating sasakmal king gamat mo ba na kang itas? And this is my experience of my God. Ingapong Gino, wa nang kay emo nagyo. Pero iya, agyo na pa para keka. Nang kaya, kulang ka. Pero ingapong Gino, katmuana ka. Nang kaya labis-labis pa, ingibiyan na keka. Nang kaya po yung nakamaybog misadsad. Pero, ingapong Gino'y tulak na ka. Bangkanita, isadsad na ka. God has given me so much na ningkay kulang niya pa siguring biyeko as I offer it to Him with thanksgiving and gratitude. Nepo. Karakalabage. Parokya which I do not even deserve. Nepo. Ing parokya po, deng mga labasan, nepo no po tunggal-tunggalan, made me who I am right now. Minoldi dako at ilubog dako bangkanita nung makanano kong eni hanting pari. Ing manibaw, nepo, ing St. Ignatius of Loyola. Even during my early years in the Holy Rosary Parish, panay kong sasabihan, maging parokya kayan. Nepo. Kay ba't, may assign ko po, metong kareng parokyaning Porac, balo tayangan po yung model community, yung ausandang Tokwing, Christ Light of the Nations. Labas-labas ko po ken. At bankay, mga pasilip ko, datang Aldo, ken ko nga ko. May assign ko po kay ni King Hensonville, while at the same time, ako po yung director na ng Holy Trinity School, ang po pa yung St. Catherine Academy. Nung Aldoldo mo, babaybayang kaya naman po yung dalan ay ni. Katrapik naman kene nga ako. Nepo. Totoo naman ang katrapik kene kaya katamo nepo. Pero bisa ko ken nga ako. Anyway, maramanwan ko nepo. With all the parishes po, pibatan ko, God showed me how good He is. Pepakit na po yung kaya pana ni nga pong Gino. Kay ba't akwa mo pa itang bage buri mo?
Nang kahipin mga pakutang ka kay sarili mo, Lord, what did I do to deserve all this? Naning depatan ko para ipagkalugmungan kanako iti. But nga po kayo going back, kaya mo naman kukutang naning depatan ko. Nung nanoy ngagyunang daptan ni ngapong Ginu para kaya katamo. And that is the grace. It's not what we do, but what God does for us. Naning gagawa na ni ngapong Ginu para kay katamo. Let us just be cooperative to Him. I think metong po kayong meging problema na nining kayanakan, yapin itang ayati na bili king nanumang tatalnana. Anyapin nung kati na bili, makanano mong katmuan ing grasya karing gamat mo. Gusto pong New Year, anyang mga lati kami, tandara ko, pasamsamya, para kaya yapin ka ring grasya itangana. Magumpisaya po kayong bariya, o nang gustong anak ka, siyempre pasamsam nung bariya. Kanita po walapan siya 20 buo, lapan siya pulong buo. Tsali mayata atina. Nya po tang makisamsaman ka, o tapansin ang kureng koya ko, wala po makisamsaman. Di kaming kukwa kareng bariya. Hanggang muna kagamat kareng bariya. Pinandit po, pasula po na noren siya 20. Siya 50. Siya dinalan, lapa po ata 500 kanta. Oneng, yung paring mataba, anak yapakan ta, kamune kareng bariya. Nga pinepra pang kima ko, nasabi ng mako, bili mo rin bakang manikwa. Bili mo rin bakang manikwa. Te bili ko pareng barya, manikwa ko karetan siya 50. Ampon retan siya dinalan. Nang kay, ing tatabili mo, baryaya mo. Ing akwa mo, yapinitang maragul, ayalaga. King Bie, o ini po yung meto nga abalo ko siguro, while nag-mature na ka, tutuwa na ka, nepo, nakalabage, adwana ni nga pong Ginu kay katamo, tabili meyan, kasi ating kung mas maragul ay Bie, keka. Mabiyasa tamo mong maminto, nga napin ng Ginu, pisali mo yung sabla, Bie mo ka rin kalulu, tuki ka, kanako. Kay ba't mong biling sabla, tuki ka. Kaya, nang kay panamdaman mo, bagya na ka makatay. Pero, ingay mo pala balo, tatalnana ka, hadwang gamat, banay ka manabu, at banso pa na ka, nanuman ing pigagap mo, King Bie. Tabili mo uling barya mo yan, uling at inyang mas papalad keka, karing palad mo, migit amaragul agrasya. Amen. Mitmong kababan at katayimtiman tang manalangin king Diyos, banipakit na kay katamo ing tunay dalan papunta king kaligtasan at ibiyena kay katamo ing kaya panalugtuki kang Kristo karing sabla ng turu. Ngatangan pong manalangin, Ginu, emo sa pisawili ing aklismi. Ginu, emo sapi sa wili, ingaklismi. Para ka ring sablang Kristiyano, abalura sana kingding sablang tao, mayayawas lang maging banal, at aliwa mo ring religyoso at ding pari. Ipanalangin taking Ginu. Ginu, emo sapi sa wili, ingaklismi. Para ka ring sablang mitagulaling king kakaluluan, manano na sanang tunerang asane iti, at mibiyebyelo king kakaluluan at turo ng Kristo. Ipanalangin taking Ginu. Ginu, emo sapi sa wili, ingaklismi. Para ka ring kalulu, abalura sana, ing atin lang makapasubaling karapatan, king kayarian ning Diyos, nung tanggapan do, ing karelang kabilyan, king Espiritu, ning meto nga Kristiyano, ipanalangin taking Ginu. Ginu, emo sapi sa wili, ingaklismi. Para kaya katangan, kapilan man sana, eta masistilo, king pibandyan, no nebagkos,
Tumipuntang pibandyan karin banwo, kapamilatan ning mayap alub, apamanuki kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, emo sapi sa wili, ingaklismi. Ngeni adwan tamoy sarilitang kapagnasan. O mayupayang Diyos, ing sablang kaligtasan manibatan king kekang lugod at pakalulu. Ipagkalub mo kay kaming grasyang tuki king dalan papunta king alananggang kaligtasan, apay ngako ng Kristong mabibiye kayabe mo, manggaman king alanangga. Amen. Manalangin kayo kapatad, bandeting kaya katamang daon, matanggapla arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan sana ning Ginoy ting daon karinggamat mo. King ikapuri ang pong ikaligaya ning lagyuna. King ikasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, mayupaya ampon malugod, amumugit, karingaldo ampon panahon, lungusan men, ingkalam apigkalub na kanako ning grasya mo. Alangalang kareting ay na yayampang mi, tugtugan mo lang grasya ring puso ning balayan at ning pari mo, kanita ela magkulangan akapamintuan ding tupa king pastulda, at ding pastul eneman magkulangan akalingapan karing tupa na. Itingan po adwan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabe yake kayo, At kaya kan timurin, itasyo la rin pusuyo. makatas na la King Gino. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tam. Iti karapat dapat ang pong matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid sukat ampon makakabos ing puryan ampon pasalamatan da ka kapilanman ampon nukarin man o Ginoo banalay pa
Diyos sa malugod ampon maganak ka, king kapamilata ng Kristong ginumi. Mig pahayagya king pangabinyag na antimong anak mong pakamalan. Di natangyabusal mi antimoing metong atalasuyo, at tiruna king dingpe ka maula king kayaryana, ilaring gagawang tauli karing sarilira, at detang susuyo karing sabla. Bistaman maestro ampon ginuya, inos na labitis ding disipulo na, layon yutos na kaya kami, king gawan mi ing depatana. Babye mo laking balayan mo, ding mikakarakal ampon miyayaliwang kalamampon kasuywan, bansuywan miya ing yatong inatbus ning anak mo. At italakad ing katawana, ing banalakapulungan, king maygit maulang ligaya ning lagyo mo. Kambering pusong matula, kakablas miya king yato ing dalit ding anghel king banwa, at makiyagom kami king alangtok ng apamamyerang kapurian keka, ngamingan manalangin. Banal, banal, ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtugme, ing espiritu mo, antimoing titipang ambon kareting ayin biban pabanalanal at parake kami, gawa na lang katawan, ampon daya, ning ginuming Yesu Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan at bayo yakusang lubdinaw ning biena, king pamaylasam pon kamatayana, kinwaning tinape, pe pasalamata nakat pinuri, piraso ning tinape, dinwang naiti karing disipulunat nga na, kuanan niyeti, ikongan at mangan kayo kaniti, uling itiya, ing katawan ko, amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinwaning kalis. Pasibayo pe pasalamata nakat pinuri, dinwang naiti karing disipulo na at ngana, kuanan niyeti, ikayungan at minum kayo kaniti. Uling itiya, ing kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ampo nalananggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan niyo iti, king pamigaga na kayo kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Iniangyan ing gaganakan miyo mapamakalulong pa, ing kamatayan ng poning pangasubli ng mebye, darawon miya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kamingan timong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oy paing banal kapulungan mo, ang makalaganap king meto yato. Banmiganap ya sa king lugod, kambe ng Leo ing papami, Florentino ing orsobispo mi, Pasiano ing obispo emerito, ding sablang pari ang pondiakono at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad miya, minuna ng pepainawa king pihong kapanayan ing pangasubling mebye, king pakalulo mo, idala mo lat ding sablang mayango na bie, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan. Gawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biela nangga. Ban kambe ning Nuana Virgen Maria induning Dios, kambe ng San Jose, ing esposo na, kambe ring Nuana Apostol, kambe ring sablang banalami biye kalugod-lugod keka king kekabaning panahon. Apurian ampon apaligayan da kasana king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambena ampon kaya kagumning banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka o Diyos impaglubos mayupaya, manggaman king alananga. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo king panalangin tiruna ning Ginoo. Itangan po. Pamiyat chubanwa mi sambalya ing lagyumu, datanging kayarian mo, mi pamintuan ing lubmu ketisuli pantibanwa, mi pamintuan ing lubmu, hingga kanan mi king aldo, ibiemu ke kami king aldo ngeni, ampuni patawatmu ke kami, ding salami anting pamamatawat mi, karing mi kasala ke kami, mga emu ke paisaul king tuksu,
nunay kabus king marok. Ikabos mo kami king sablang maroko, ipamalugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopaning pakalulu mo mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kaming alagkasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pon pagsadyan ming panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Ligaya manggaman king alanangga. O Diyos, sa ipaming ginuming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mino na ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ning banala kapulungan mo. Layon meng pamayapan ang ponpisan meto nga nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyempon magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabe sa kapilanman kay kayo. At kaya kaunti mo rin. Pasyag tayo po ing kapayapan king metong at metong. Kapayapan po kay kongan. Niyoing kordero ning Dios, niyoing milalako king kasalanan ning yato, nuan na ring mayaus king apunan ning kordero. Gido, ek matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan at isadsad, hangga king diyalanangga. Amen.
Manalangin tamo. O lubos mayupaya talananggang Diyos, panibataning sablang kenapan at kabanalan, alang-alang kaniting misang gimpanan ko, pagkalubmok kami kening maluka mong talasuyo, ing atuntunan na ing katutuan, banking dapat ampon pamanaral na, apakilala na karing tao, ing lugod ampon kaburian mo. Itingan po aduan mi king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Bayo kaya pupupusan, bisa akong pasalamat ka rin pong ganang migrit, then pong ganang migkalub na po may regalo, dakal pong salamat at keni pong surprise at so pong ni Kenny, dakal salamat, ala ko pong baluda nung malyari Ken, basta kay ba't na po ning misa, mabiyabe, tamo po ka no Kenny ngarap, di na pong bala rin PPC, then PPC, PFC, all CPCs, Chapel Pastoral Council, gana-gana pong organization na ning pisamban, dakal salamat, karen pong familia ko, karen pong mamantabe kanako keniking parokya, at kay mihaliwang paralan, dakal pong salamat. Nandin po keng lunch, halos ding former parishes ko, din tangnongan, po niya sabi ko, ini pong kay katamong pamitipon ngeni, talagang makabaldugan niya para king parokya ng San Ignacio. At first time ko po niya, dakal salamat kaya kayo. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya kon tiburin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, kambering kaya kong familia, kilagyo ng ipa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi dahon umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pasisilim po kaya kongan.